Kei te māhorahora haere tētahi whitiāhua e pā ana ki te hē o te whakahua i te reo Māori ki runga i ngā tūāpapa kōtui pāpori. Ehara te hē o te whakahua i te reo Māori i te kaupapa hou. Heoi anō, hei tā Hana Botha nō te whenua o Āwherika ki te Tonga, kei a tātou katoa te mana ki te whakahua tika i te reo Māori, mēnā rā koina te hiahia. Nei rā a Hānia Douglas. Kua roa nei te iwi Māori e kohukohu ana i te marea mō te hē o te whakahua ingoa Māori, engari nō ēnei tau tata nei kawea ake ai tēnei mānuka e iwi kē. I think what prompted it was just my daily interaction with New Zealanders, um, talking to close friends, distant relatives, complete strangers, just um, a huge lack of enthusiasm or um, yeah, enthusiasm to pronounce the Māori place names correctly. What's this kupu? It says Taupō. Ehara i te mea he ika haehae kupenga kotahi tēnei, inā, kua āpitihia te reo o Hana Botha ki te aroākapa mō te whakahua kupu Māori. Hei tā Botha, he nui ngā takutakunga mō te whakahua hē, engari he takutakunga noa iho. I think this problem does stem from a deeper rooted problem in the education system and I believe there should be more te reo Māori taught in schools. But I think everyone gets to a point in their life where they're responsible for their own learning and responsible for what comes out of their mouth and what they say and what they know. He 170,000 ngā mātakitanga o tēnei whitiata, ka mutu, he nui tonu te tuaritia, engari ehara i te mea he mihi katoa ngā kōrero mōna. I thought that maybe people were just ignorant or lazy, but I think that there's actually like a good segment of the population that actively don't pronounce them correctly because they don't believe that it's it matters. I came to the conclusion that I think if a Māori had put out this video and made the same video that I did, I don't think it would have got as much response. It's just another Māori complaining or, you know, and they end up getting called coffee coloured. Hei whakaranga ake i tēnei tohe, Kua whakarewahia e Te Tari Atawhai he pūmanawa tautono hei whakaako i te reo kia tika. Hei āwhina i ngā tūruhi, i ngā tāngata, kia whakahuatia mai, kia whakatika te huatia mai i ngā ingoa Māori, i ngā wāhi Māori, i ngā kararehe Māori katoa. Nō te mea he mana tō te ingoa Māori, he mana tō te reo Māori. Kei te ako tonu a Botha i te reo Māori, engari kei te whakapono ia ko te whakaaro nui pea te tino rongoā mō tēnei mate urutā. Still very much in the learning process and I'll be the first one to say that my pronunciation is nowhere near perfect, you know, but it's, it's a journey and um, it, there's a difference between trying and attempting and just not caring. Mā te aha i te whakamātau i te kupu kia tika, kia rere, kia Māori. Hania Douglas, Te Karere.